Taika. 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 Tänne, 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 tänne. Taika tänne. Tänne. Hmm? Hei. Hmm? Hyvä. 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 Hieno. Hyvä. Tuo vaan tänne näin. Hieno. Mene vaan. Hyvä. Hieno tyttö. Hyvä. Hyvä. Hieno. Hyvä. Hyvä. Mene vaan. La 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 la. Hyvä. Hyvä. Hyvä, siitä vaan. Hyvä. Hienosti, hyvä. Hieno. Hieno tyttö. Hyvä. Hyvä. Nähän lähtee juokse heti. Hyvä. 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 Hieno. Siitä. Taika. Taika tää. Taika tänne. Hyvä. Hyvä. Hieno. Hyvä siitä. Taika hei. Siitä. Hyvä. Mene vaan. Odota. Odota. Hyvä. Hei. Sieltä takaisin.